Чӑваш халӑх артисчӗ Валентина Ситова ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Хӗрарӑм миҫере пулнине палӑртма кирлӗ мар теҫҫӗ. Пурнӑҫне йӑлт театрпа ҫыхӑнтарнӑ сцена ӑсти вара кун пирки ирӗклӗ калаҫать. Юбилярпа Александр Осипов тӗл пулчӗ. Хаклӑ та тӑван йӑва, епле хӳхӗм! 60 ҫула та ҫитсе лартӑмӑр. 60 ҫул тесе каласан хӑраса каймалла вӗт-ха. 59 ытла нимех те марччӗ халь 60. Валентина Ситова Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Патӑрьелте хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. 70-мӗш ҫулсенче яштак илемлӗ хӗр ялтан хулана ҫын пулас тесе куҫнӑ пиншер ҫамрӑк пекех Шупашкара килет те юрату чиррипе аптӑрать. Чунтан чӗререн театра юратса пӑрахать. Мускаври Щепкин ячӗллӗ училищӗне вӗренме кӗрет. Артист ӗҫӗ мӗне пӗлмен ашшӗ-амӑшӗ хӗрӗн кӑмӑлне хуҫас темен. Юрӑсем итлерӗм. Кайран вӗрентӗм пӗрре ҫуркунне мӗнрен произведенинчен те Агаков ҫырнӑ отрывок, сӑвӑ вула вӗрентӗм ӗнтӗ, юптару, юрӑ вӗрентӗм Клара Чекушкина юррине. Питӗ юрататӑп ҫав Клара Чекушкина юррисене. Вӑл мӗнле юрлани, унӑн сасси. Куккук! Куккук. Ҫӑкалӑхра вӗҫет куккук. Йывӑр юрӑ питӗ. Тата мӗн тӗлӗнтерчӗ мана, ялан рост виҫеҫҫӗ. Ман ҫӳллӗшне виҫеҫҫӗ. Эп мӗнле, эп ӗнтӗ ӳссе кайнӑ хальхи пекех 171 сантиметр. Хӑрӑк пулнӑ ӗнтӗ. Кӗсем тата ӳсӗҫ тесе шутланӑ пуль. Артистсемпе, хӑйсемпе тӑратса мана ялан ҫӳллӗшне виҫеҫҫӗ. Анчу аннӳ пӗчӗк-и, пысӑк-и тесе ыйтаҫҫӗ манран. Эп калап, пысӑк мар, ман чухлӗ ҫук теп ӗнтӗ. Валентина Ситова пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ, ҫавӑнпа вӑл тӗрлӗ сӑнар калӑплать. Ӑна лекекен рольсене ытларах социаллӑ персонажсем теҫҫӗ. Пирӗн хушӑра пурӑнакан ӗҫлӗ ҫынсем, ҫӗршыв нушине мӗнпур халӑхпа пӗрле тӳсекен, телейшӗн кӗрешекенсем. Темле роль вылясан та чапа тухас тесе нихӑҫан та шутламан. Икӗ алра пӗр ӗҫ тенӗ пек ӗҫленӗ те ӗҫленӗ. Ҫамрӑк чухне, чӑнах та, эп ҫамрӑк чухне питӗ-питӗ нумай рольсем вылянӑ. Тем тӗрли те вылянӑ, кӑштах айвантаххине те вылянӑ, героине те пӗр героиньӑсене те вылянӑ. Социальный те пӗр ун пек те пур. Унтан ҫав вӑхӑтрах питӗ острый, характерный те пӗр ӑна вырӑсла ӗнтӗ, чӑвашла мӗнле каламалла ӗнтӗ. Характерлӗ сӑнарсем те ман нумай пулнӑ. Ҫак ҫула ҫитиччен рольсӗр ларман. Чӑнах та калатӑп, тав сӑмахӗ калас килет режиссерсене, театра ертсе пыракансене пурне те. 2004 ҫулта Валентина Ситова «Инҫет телей ҫути» спектакльти Лисук сӑнарӗшӗн Чӑваш академи театрӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе пӗрле Раҫҫей патшалӑх премине тивӗҫнӗ, ҫӗршыв ертӳҫи аллинчен чаплӑ награда илнӗ. Пултарулӑх, артист шӑпи, театр Валентина Ситовӑшӑн вӗҫӗмсӗр кӑсӑклантаракан, ӗҫе шухӑшпа витӗмлесе тума хистекен пулӑм. Пире вӗрентекен Виталий Соломин театрта юлташ пулма пултараймасть, унта ӗҫтешсем кӑна тесе калатчӗ тет. Урӑхла вӑл театрта актерсем конкурентсем тенине пӗлтерет. Ҫавах та Ситова хӑй ҫак шухӑшпа килӗшсех каймасть. Театрти артистсенчен те ӗнтӗ вӗренсе пытӑмӑр, чӑнах та калап. Тӗксе ярса никам та кӳрентермен. Пулӑшнӑ кӑна, пулӑшнӑ кӑна пурте. Ӗҫ турри тесе Валентина Ситова Нина Григорьевӑна шутлать. Унтан халӗ те вӗренме вӑтанмасть. Нумаях пулмасть Валерий Карпов лартнӑ камитри 80-ри Паша кинеми сӑнарне хатӗрлеме тытӑннӑ. Баба Паша Паша кинеми сӑнарне. Эпир на Любовь Владимировнӑпа Федоровӑпа иксӗмӗрӗн те ӗҫлетпӗр. Любовь Владимировна вӑл манран ӗнтӗ мӗн опытлӑрах артистка. Эп унтан юлмастӑп пуха тесе шутлатӑп. Тӑвасчӗ. Артист ӗҫӗ ҫӑмӑл ӗҫ мар вӑл. Атту шутлаҫҫӗ хӑш-пӗрисем, кӗсем юрласа-ташласа пурӑнаҫҫӗ тесе. Вӗсем сцена ҫине тухса ярсан йӑванса каяҫҫӗ. Эпӗ хам ӗҫе питӗ юрататӑп. Чӑнах та калап, мана хӑш-пӗр артисткӑсем калаҫҫӗ. Сан пирки унта шутламалли те ҫук. Эсӗ театр, театра юратан. Ытти пирки калапӑр эпир, театра ун пекех мар, кун пекех мар. Юратап хам театра, чӑнах та калап. Чун хавалпа ҫӳретӗп яланах. Туймастӑп. Туймастӑп 60 ҫулхине, чӑнах та калатӑп. Ӗҫлесчӗ-ха, сывлӑх пур, вӑй та пур темелле ӗнтӗ. Тата та калӑпласчӗ сӑнарсем, лайӑххисем. Пӗчӗкки унта, пысӑкки вӑл ӗнтӗ пӗчӗк рольсем ҫук теҫҫӗ. Пӗчӗк рольсем пулсан та вӗсем те пысӑк калӑпӑшлӑ пулччӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Виктор Степанов.